Echt un dushi ambiente un biaha mas. Otro djabièrnè paranda ta yen atrobe. Manera boso mes por a wak, no tin kasi yun kaminda pa pone hende mas. Parkeerplaats no tin at all. Pa boso tambe ta den e ambiente di fin di aña di paranda ku Balashi pa boso no pèrdè. Kòrda, un aña ta hopi largo pa warda. Sí, no, e damanan ta dunando kompetensia fuerte. Manera siman pasá e promé dos damanan a kanda. Djabièrnè i djasabra nan a bai ku e premio máksimo di e djesinku kahanan e mester di nomi huntu ku e sèt. Pero den e wega e beer gamesnan tambe nan ta dunando un kompetensia hopi fuerte. Pasobra siman pasá tabata dos dama dos kabayero a bai pa e drinking contest final i e siman promé tabata tres dama un kabayero. Dus no, e damanan ta ègt dunando un kompetensia bon fuerte pero tòg tur in fun and games anto nos ta pasando prèt un dushi ambiente dus bin disfrutá huntu ku nos. Por ta abo tambe por ta un dje filis ganadó na siguiente paranda. Balashi t'ei djesinku aña, p'esei nos tin e djesinku diferente parandanan e aña aki i tambe nos tin nos fiel bebedónan i tambe esunnan ku ta purbando Balashi pa promé bia tambe ta gustando pasobra Balashi ta un kalidat hopi haltu di serbes, mashinnan top notch, hopi sofistiká i tambe nos ta dunando un ambiente plasentero i tambe nos ta dunando bèk pa mustra e pueblo ku nos no ta djis un kompania ku ta bende serbes. Pero nos ta blend in hunto cu full e pueblo cu ta consumi nos productonan y nos ta duna bek. E ultimo ultimo paranda ta diesnuebe di december cu ta bay ta na Urataka Center na Santa Cruz y nos ta den preparacion caba pa e ultimo anke cu ta cinco siman leu pero nos ta preparando algo hopi leuk hopi nechi p'esey.